Dimaipudi je porishrom guri asole amiyo ekkena, haron di ek tenga pene amiyo jate soli pari para aide. Te senekke guri tumi ama page-ore oi bej bej gurinei support guri diba. Sele male bekkune milinei obossoi ama page-ore samne mujungedi ojei je pariba. Ei jabot ham gorongor duri ekkan jinis hub mane feelings-an mane hub onno dhoronor oide aide, mane eto gom lage, mane hon bisoyan besi gom lage, mane jekke olode ami rogiunore, ami jekke rogiunore bej bej gurinei tenga puji gojei di pari, tuli di pari, sekkene ontorot olode eto gom lage, eto gom lage, hobar moto noi de. Karon jekkene ami manuchunore, mane osohai manuj, ma delivery rogi sinikke guri tarare jani ami post dide jani tenga puji tuli di no pari di oi, sekkene ekkena mone hoide mane ekkena nijore ekkena harap lage goi de aro. Te hintu ami jekkene bej gurinei sohojogita guri pari ba tumi jani bej bej guri tenga puji padele, amiyo jani bej, tumi bej bej guri tenga padele, amiyo jani bej gurinei rogiunore tenga gojei di pari di oi, sekkene ekkena gom lage de ai de. Sekkene mone hoide na asole haman, mane mui je haman gurilung, post gurilung, ei mane iyan olode mane sartokota, sartokota peye senekke ekkan gom lage de ai de. Hintu jekkene ekkena tenga puji tuli di no pari, sekkene mone hoide na ami do, iyot do ami ei hamanot do mane sopol no obolong, sofolota no pelong, mane bej guri tenga puji tuli di no parlong. Sekkene ekkena monot ekkena harap harap lage de ai de. Hille hoite, goto hille hoite olode, goto hille hoite olode se Lungudo upojelat je sekkene delivery hine ham gocchonge, se sigon siji poranini post diyong. Te tumi oneke je hoyek tenga padiyo, je jidok pare jar jidur samortho age tumi olode tenga puji padiyo. Tomare olode osongkho osongkho dhonnobad janangor. Te se sijibo asole, se sijibo mabo olode, te ekkena osukke mukke do, te dud habe no pare. Te ene, ene, ene olode alga dud, mane alga dud habade, habade, habade olode ikkunu ekkena tare ha mabore, sijibo mabore sigisse gotte gotte ekkena hijuta hadol peye ai de. Te ikkunu, sigon sijibore olode tar duttun habele bele bumi guri pelai de. Senotte olode je alga dud haba pore. Te, tumi jara jara, ei bidire sohojogita pador, toma idu kritoggota prokash gorongor. Te tumi ei bidire, ta asole sigon sijibo ajubo olode more request gocchede, ekkena mui hoide, jehetu olode delivery somoy ore nijiyoi, te ekkena hono ekkena ekka ekka adibari song ekka hono hissu olode senekke sohojogita gora jabo hina senekke more hoyede de. Te mui onge siyan do asole mor icche noi. Mui hoito video ani prochar gurim. Mui video ani jiddur parong olode prochar gurim. Video ani maddhome olode, mane video ani se sai olode manuchchune je jiddur sohojogita padai, se onusare te mui tore senekke guri di parim mui onge de. Karon manuchchune olode sohojogita no padele mane mui olode sohojogita guri no parim se dhoronor ekkan age. Karon tumi hobor po, ami olode ma loi suli, te ma loi iyot olode madi haba ecchedi age. Ei din butti jedok din pari olode madi habi, te madi habi habai olode olpo huju hinong, se hujugun lagebatte age. Te amare ashirbad guri diba, Bhogobane prarthona guri diba jate ma loi, gome dale jei pari para. Ar homme, mor page-unore ekkena tumi, je jedok pari olode deje bideje jara thagon, mo page-ore ekkena bekkune, milinei olode tumi icche gorle paro, icche gorle asole ama page-ore Dimaipudi je porishrom guri asole amiyo ekkena, haron di ek tenga pene amiyo jate soli pari para aide. Page olode target, page jani ekkena dangor ole male, te amiyo je ei dhoronor, mane ei dhoronor osohai manuj, mane delivery rogi jara olode hub durbom elakat than, oneke sigisse guri nw paron, tenga puji obabe hub hosto pan. Mane se dhoronor hamani olode sigon sagon maje moddhe jekkene somoi pan, guribar chesta gurim ni aide. Karon page-o icche hoito mui enekke guri bere bere, bere bere enekke guri hamani guri nw parlung. Te ecche olode moro ham age, mo hamaniyo gorongor, ebong ki mo hamor pasapasi olode ami, je rugire nine post dongor ba jiddur parong olode nije jeinei olode video baneinei olode mui post gorongor. Se video maddhome jiddur parong olode tenga poije tuli dibar chesta gorong aide. Te mo hamano or, te tara hamano or ase ekkena je, hintu maje moddhe ekkena, mo hamani sini maje moddhe ekkena aro iye ja pore mane rogi oi do aide. Karon sini kiri olode nije jai video di nw parle, sini kiri olode noi. Te Mui toma idu olode ekkan kritoggota sigar gorong hi ai. Mane ei porjonto prai je jotesto balukkun ham gurilung, icche hoito, icche ei ham goranar poidani olode tumiyo, mane tomar sohojogita age, besibak olode tomar, mane tumi sohojogita no gurida, mo video ni maddhome tumi jani ei je osukke manuj, bibhinno manuj nini mui ham gurilung, ei porjonto olode prai balukkun ham gurilung. Icche iyani olode sombhob oyede sompurno olode tomatte de. Tumi jani more, tumi je ekkan more ekkan bicches goro, se bicchesan olode boro pawa de. Mane tumi je more ekkan bicches goro, mane sekkene ekkan gom lagede ai, ekkan gom pana ekkan sristi oide ai, je manuchchune asole more ekkan je eto hojpana dedon, ekkan tarar mane mor proti ekkan je tomar bicches jomeye, mane se jinissan pawa olode senekke guri mane gom lagede ai de, se dhoronor ekkan pele male. Te jate olode se dhoronor tomar bicchessani jate sara jibon guri tomar bicchessoi, tomar hojpana loi jate aro mui mujungedi jate ode je parong para. Aro ei dhoronor hamani jedok parong olode jiddur parong, hoito beja beji hoito sohojogita guri nw parong, beja beji tenga tuli di nw parong. Karon mui, oneke honne blogger, blogger. Mui asole nijore nije mui sedokke blogger mone nw gorong. Iyan olode soker boshe gotte, gotte, gotte iddur ojei goi di ai de. Te tumi, toma idu sob somoi olode hujuli ragemme. Ei dhoronor tumi jani tomar samotto thele male jar jiddur samotto age senekke guri, mui jani rugire osohay manjore nini jani post guri di, kena sohojogitar at bari diba de ai de. Karon besibak olode mui homme jara besibak deshor baire than, tarar hoito bhalo ekkan link thai, tarar porichito maddhom BDC loi, BDC loi bor bor, mane bor bor manujor hoito tarar at thai. Senekke jani tomar jani senekke guri, mane bor bor manuj jani at thele male ekkena mui je osohay manuj nini ham gorongor, jate senekke guri hamani guri parong para, senekke guri ekkena more ekkena tomar maddhome ekkena senekke guri hono tenga puji bej bej gurinei hono sohojogita guri di paro kina, siyan ekkena sohojogita sange ai tomattun de, karon mui do asole senekke guri mor porichito maddhom nei, senekke guri bor bor manuj nei. Onekke to duri bibhinno hoito, bibhinno olode iya ham goron, se dhoronor bor bor iye than, onekke senekke guri jani tenga puji dile male hoito mane amaro ekkena sohoj oide ai, mane je hamani guri dede osohay manuchunore.